Mơ̆ng anai kơkuh lŏm abih bang met wa ană kual plơi pla anih tơjĕ. Lŏm ta hăng mơ̆ tơlơi hơdip kơ ană mơnuih ta hơdip lŏn anai ƀu hmâo tơlơi đăp năng hăng tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Yua anŭn tơlơi anai jing hrơi tơm brơi tlam lăp 8 mông. Kâo hmâo mă hăng tơlơi pơhing ayŏng adơi ta hmâo tơlơi truh ƀơi anih huyện Đăk Kơ, tỉnh Gia Lai, hmâo phung kăp, ƀung kăp, kâo mơ̆, pô tơpul ƀing tŭ sang krư̆. Yua anŭn anai gơ̆ lĕ, gơ̆ abih bang kơ ta ƀuh laih, tơlơi hơdip ta hơdip hăng Yuan. Ñu dŏ hăng ta, ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh, ñu mưč, ñu lăng kơ ta ƀu djơ̆ ană biă, ñu tlak kơ ñu pô. Rin mông yơh, ñu tui duah hơdră. Pô anai lĕ, rơmah prŏ, anăn mơnă kơ Ma Thiếp, ñu lĕ krư̆ hrăm hăng kâo. Hlâo adih lĕ, ñu dŏ ƀơi anih Thanh Hóa, mă Thanh Hóa ñu nao pơ anih trại Phú Sơn 4, Thái Nguyên, huyện Cổ Lũng. Ñu ră krư̆ gơ̆ lĕ hmâo 7 thŭn. Anŭn anai 7 thŭn lĕ găp mơi dŏ pơ anŭn hmâo dua čô djai rah lăn biăp djai ƀơi sang krư̆ anŭn. Tŏ mơ̆ ñu glaĭ mơ̆ng sang krư̆ lĕ, ñu dŏ plơi pla lĕ, ƀu ñu hil nĕč, ƀu kiăng mŭt hăng tơpul Yuan ôh. Yua anŭn truh hrơi blan 9, lơ 12. Arăng iâu tơ ñu, kiăng lĕ trŏ ia drao vaccine, ñu ƀu kiăng tlŏ ôh. Arăng yua dah thâo, kơnuk kơna Yuan, ñu thâo kơnuk kơna Yuan ƀu hiam ôh. Yua ia drao anŭn drao tơbiă mơ̆ng Trung Quốc. Leh tơbiă đơ ƀơi tlôn anai hiư̆m pă, kơ ƀơi tlôn lĕ, lĕ gơ̆ chống đối tơ ñu, sa. Dua, lĕ tơ gơ̆ mŭt tơpul, ƀu mŭt tơpul đaŏ ñu, tơlơi đaŏ anŭn soh, tơlơi đaŏ Đêga. Yua anŭn anai rĭm hrơi tŏ mơ̆ng ñu iâu anŭn lĕ, truh hrơi kơ djai anŭn lĕ, krah mơ̆ 12 hrơi. Yua anŭn ta ƀuh met wa ană kual plơi pla, ta ƀuh lŏm ta tơlơi rơngot. Tơlơi hơdip Yuan ñu ngă kơ ta. Ñu krăm mơ̆ng hơdră, ĕp mơ̆ng mơneč, ñu kiăng pơhrĕt pơdjai kơ abih bang ƀing tơpul tŭ sang krư̆. Hlơi thâo ƀu mŭt tơpul kơ ñu. Yua anŭn, anŭn tơlơi anai kâo ƀuh lu tơlơi rơngot anai met wa. Kơ mơi dŏ anih ataih anai tơdah kâo dŏ plơi pla, ƀu djơ̆ sa čô kâo ôh, rĭm čô ayŏng adơi ta, ƀing hmâo sổ đen laih ñu yap. Tơdah ƀu tơbiă đuaĭ ôh, ƀu hmâo hơdip sui truh kơ anai ôh. Yua kơ tơlơi ta thâo klă tơ anŭn, ta thâo mơ̆n kơ pran jua tơlơi pơmĭn bruă ngă tơ ñu, ñu ƀu djơ̆ hăng ta ôh. Ñu ĕp mơneč, ĕp hơdră, ră anai ta thâo mơ̆, djơ̆ mơ̆ ñu djă ană thŏng, djă ană phao, djă ană tlŏ, ană čăm biă kơ ĕp sap. Ră anai ñu plư dăng ayŏng adơi plơi pla ta mơ̆, dăng phung găp ƀu juăt. Ñu brơi đa ia mơñum. Ñu brơi đa hăng tơlơi ia čê ñu, đa mơ̆ng ia tơpai, tơdah ih yua tơpai, ñu brơi mơ̆ng tơpai. Tơdah ih hmâo yua tơpai lĕ, ih mơnuih tong ten. Ñu brơi ih mơñum mơ̆ng ia mih. Ƀơi anŭn ih ta ƀu thâo ngă ôh. Ră anai ñu plư tăng črê pê ta mơ̆n đôč met wa. Anŭn brơi ih thâo ră. Đưm đă ră hlâo ta lĕ công an yơh, čem kơ ta ia drao. An ninh yơh, brơi ta ngă sat kơ ta mơ̆. Ră anai dăng ta pô yơh ñu plư. Ră anai ta thâo mơ̆ ñu plư dăng ta pô. Ră anai ta ană plơi pla ta hơdai lu tơlơi tơnap tap. Sai huă ñăm ƀơ̆ng ƀu hmâo ôh. Lĕ mă prăk čar dih, mă prăk kring dih, ƀôdah kring anai. Pơ ñu brơi 50 triệu, ƀôdah 10 triệu hiư̆m pă. Ƀuh ayŏng pơdjai adơi. Adơi ngă kơ ayŏng yơh. Anŭn ta gleh met wa ta hơdip kơnuk kơna Yuan. Anŭn anai rĭm hrơi mông mơ̆ kâo pơtă kơ met wa, ƀing ih khŏm răng. Yua ră anai ƀu djơ̆ ƀing ñu ôh pơdjai, kơnơ̆ng ñu brơi dăng ta ngă dăng ta pô. Mrô sa kâo kiăng tơ ih, kơnang kơ ih dih. Mrô dua ih khŏm răng. Kơ bruă ta mơ̆ ngă laih. Ta wơr laih ta, ta pơmĭn ta lĕ, ta tloh laih ta đom nư kơ ñu. Ta ngă soh tơ ñu ñu lĕ, ñu ta krư̆ ta 10 thŭn, đa 7 thŭn, đa 8 thŭn. Ta klĕ plơi pla ta lĕ ta đom nư ñu tloh laih. Samơ̆ ñu dŏng ta tơlơi pơmĭn kơ ñu lĕ, ta ka đom nư ñu ka tloh ôh. Tơ ñu pơdjai hĭ ta, mơ̆ng anŭn ñu lĕ tloh yơh, ta dŏng kơ ñu. Yua anŭn met wa, kơ tơlơi anai brơi ih thâo, abih bang ană kual. Mă mơ̆ng anih, mơ̆ ƀuh kual Tây Nguyên ta anŭn ƀing ih thâo răng. Phrâo hlâo, hlâo dơ̆ng lĕ, prŏng phrâo truh mơ̆, kơ anih Dak Lak. Kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ ƀơi anih Dak Lak. Anŭn lĕ mă kuing, anăn kơ Iwo. Ră anai ka ƀu kăn pia klĕ mơ̆. Mă krư̆ hlâo dih krư̆ gơ̆ lĕ 8 thŭn. Ră anai ka thâo ôh dŭm thŭn krư̆. Yua anŭn met wa, ta ƀuh. Mơi dŏ anih ataih anai kơ̆t mơi tui ngă, mơi dŏ anăn anih ataih mơi dŏ kơdŏp. Mơi rĭm rĭm mông tui duah tui dlăng kơ bruă kơnuk kơna ñu đối xử hăng ană plơi pla ta. Ta pơmĭn, mơi pơmĭn kơ ană plơi pla ta lu, ană plơi pla kiăng ôh či klĕ, yua dŏ tơlơi tơnap. Ƀu thâo nao ngă ôh. Samơ̆ či klĕ hĕ djai mơ̆n, rĭm hrơi mông ñu pơdjai tui. Anŭn yơh lu yơh tơlơi pơmĭn ayŏng adơi plơi pla ta kâo čŏk ngui. Chịu djai hơdip čar arăng hĕ. Đa dŏ čar Mi, djai čar Mi, ƀu khĭn klĕ ôh. Klĕ ăt djai mơ̆n, ăt dŏ čar arăng djai mơ̆n, ăt djai pla. Yua anŭn. Anŭn yơh abih bang bruă kơđi čar anai lĕ, ƀôdah kơnh, ƀôdah ki. Bruă anai, arăng ƀu lui reh kơ ta ôh. Rĭm hrơi mông arăng tŭ mă bruă, rĭm hrơi mông arăng tŭ tui duah. Samơ̆ ta thâo lĕ arăng tui tui duah, arăng tŭ mă bruă, samơ̆ hiư̆m pă ta răng tơlơi hơdip ta pô, kiăng ta dŏ ƀuh hrơi anŭn, mông anŭn. Sĕ anŭn mĕt wa. Anŭn mơi dŏ ƀuh rŭng răng kơ ayŏng adơi plơi pla ta ƀing tơdjă bruă. Dŏ kơna, ƀing ană čri pê mơ̆n, mơ̆ng tơña Dega ta, tơdjă bruă. Đa tui nao kơ prăk, tui nao kơ mah. Arăng djai amĭ, djai ama, djai miêt, djai wa. Ƀing ih dŏ hŏk. Anŭn kâo pơmĭn lăng tơlơi anai anŭn. Tơdah ta ƀu thâo plih ôh pran jua ta. Ră anai ñu tui pơdjai ƀing ngă tơpul đaŏ. Mơ̆ng anai pơ anăp tơpul đaŏ djai đuaĭ jel laih. Ñu ƀuh nao pơdjai dah lĕ ñu pơdjai. Mrô anŭn lĕ ñu pơdjai mơ̆ng công an, an ninh. Ih pơlăng bĕ pơmôtô sa čô ih mơnuih rông asâo, dă asâo ih ƀu thâo kĕ ôh, dram gơnam, ƀu hyu thâo hyu tlĕ ôh, mơ̆ng anŭn ih čuh ƀơ̆ng ñu yơh. Ƀu hmâo pha ria lĕ tơngă hlŭn arăng. Yua anŭn mĕt wa. Brơi ih thâo mơ̆n. Ih lăng kâo pĕ pơmôtô glĕ, mơ̆ng đưm đă hlâo, ơi yă ta đưm dih. Ñu trŭn. Pơtă dih hiư̆m pă. Ih čong čah tlĕ hma ih ñu mă mơ̆n, ñu mă ih ôh. Hma ih tŭ či čong, tlĕ ih tŭ či čah. Tê kơtor tŭ či čah. Pơ ră anai rơnŭk 2020, 2021 anai. Ih čah tlĕ ñu mă mơ̆n. Anai tlĕ ih pih ih ƀuh anai čah tlĕ ta ră anai dong. Ñu mă ih čah tlĕ hmâo tah. Ñu mă ih đaŏ ih tê dong yơh. Pơ ră anai hiư̆m pă ñu mă ih đaŏ ih tê dong. Hă anai ñu pơdjai ih yua ih ƀu tlŏ kơ vaccine ih drao ñu dong. Anŭn anai mĕt wa. Ta ƀuh ƀing ană plơi pla ta hmâo či lĕn pĕ. Ƀu thâo lĕn pĕ. Anŭn anai mơi asăp pơdŏng blŭ mơ̆ng ataih anai lĕ. Mơi kiăng pơkơjăp, kiăng ih thâo mơ̆n, ih thâo lăng. Hiư̆m pă thâo wai lăng ană čô plơi pla. Ră anai ih ƀuh ñu ngă ană čri pê ta, mă bruă anih Đồng Nai. Lu anih Bình Dương. Đa rơbiăt glĕ, rơbiăt tơkai, mă bruă, ƀu hmâo rơdêh đĭ ôh. Yuan ñu lĕ brơi thuê rơdêh. Bơ ană čri pê ta. Đa djai mơ̆ng sang nhà trọ ih đa. Đa lĕ dŏ kơ rơngiao ƀu hmâo sang trọ dŏ ôh. Yua tơlơi anŭn mĕt wa, tơlơi anai, hiư̆m pă lĕ kơ ñu. Đa dŏ Arab Saudi, djai pơ Arab Saudi. Yua anŭn. Anŭn tơlơi djai anai lĕ, ta ƀuh kơ mĕt wa. Yua kơ tơ ñu sĭ ta sosel. Kơ abih bang kơ bruă kơ ñu ngă. Kơ tơlơi anai. Mơi rĭm hrơi mông, mơi tui duah, tui lăng, kơ abih bang kơnuk kơna kơ đảng cộng sản anai lĕ, ñu tui ngă, tui mưč, tui kiăng ñu biă mă ñu lĕ ñu kiăng biến hóa abih, pơdjai abih kơ ană čri pê ta. Ñu ƀu hmâo lui ta sa mơta lĕ kơt ôh. Yua anŭn. Anŭn lĕ ră anai hlơi hmâo tơlơi pơmĭn. Anŭn tơlơi hlơi anăm huĭ, huĭ đơi ăt djai mơ̆n. Kơtang đơi djai mơ̆n ñu kơp tŭ đĭ mĕt wa. Tơlơi hơdip ta. Tơlơi hơdip ta hơdip rŏng ala ôh hmâo sui ôh. Ta hơdip kơt ta ngă. Ta hơdip mrô sa ta thâo khăp kơ sang anŏ, mrô dua ta hmâo kơ phung găp, mrô klâo ta khŏm lăng kơ ană tring plơi pla ta. Dah ta hơdip thâo mă kơ prăk đôč, ta hơdip thâo mă kơ ta pô đôč, tơlơi anŭn gơ̆t tŭ yua ta. Anŭn lu ayŏng adơi ta ƀuh, đa pơpŭ kơ djai lah, đa kơ đuaĭ čar arăng djai lah, đa kơ dŏ čar arăng kơ kiăng glĕ djai pơ Việt Nam dih. Tơlơi anŭn abih bang hmâo tŭ yua ih ôh, dah ih glĕ Việt Nam djai mơ̆n, dah ih dŏ čar arăng djai, jơlan djai abih bang ta djai, djai ƀơi ta sel. Đa lĕ ƀuh ñu yua dŏ sang krư̆ ñu djai. Ôh hmâo ană kuat. Tơlơi djai. Ƀu thâo ƀu djơ̆ dŏ sang krư̆, ƀôdah dŏ pơ Mi, dŏ pơ Prăng. Tơlơi djai djai ƀơi ta lĕ. Anŭn anai bruă kơt ta hơdip ră anai, ta tui ngă ngă ƀơi. Hiư̆m tơlơi ngă anai, djơ̆ mơ̆ djă thŏng rơbŏk, kiăng kơ djai mơnuih rơngah. Mơ̆ng ta ngă anai lĕ, ta hiăp bruă rơweh hăng tơlơi gêh găl. Lŏn ala sang anŏ plơi pla kơ ta pô. Anŭn mĕt wa. Kơ ƀai kiăng pơtă tih anŭn. Yua hrơi anai hrơi tuč, hrơi hăng tơlơi rŭng răng. Hrơi anai hrơi ñu kiăng pơdjai kơ phung đaŏ. Hrơi anai ñu kiăng prai kơ ană plơi pla ană čri pê yua hrĕt ta. Jring jrê đe pơhnar ñu mơ̆ phui sap ta tơ kơ tŭ. Yua anŭn mĕt wa. Kơ tơlơi anai. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang. Hlâo kâo kiăng pơčeh đe. Asăp rŭng blŭ anai. Kâo bơni tơ ih. Tơdah ƀing ih hmư̆ ka pơdŏng klum ôh. Anŭn anai ƀing ih subscribe. Leh dơ̆ng bình luận tơdah kâo hmâo mông. Tơdah hmâo mơnit ƀing ih yơh. Kâo hmâo mông kâo hiăp lĕ. Anŭn anai lu mơta tơpul kơ mơi kiăng ruă ruê đĭ, hăng tơlơi ruă ruê samơ̆ mông ka hmâo mông ôh. Yua dah hmâo lu hrơi. Rĭm čô kah Dak Lak News, Ăt ñu pơdah mơ̆ kơ tơlơi anai. Rĭm tơƀông mơ̆ tơlơi mă đĭ. Anŭn kơnuk kơna ñu hmâo ñu lĕ. Hyu tui kơ ƀing ñu, ƀing ñu kơnơ̆ng ngă YouTube kiăng kơ ƀơ̆ng prăk. Tơdah pô hlơi kiăng ngă YouTube ñu thâo ƀơ̆ng prăk ih lăng. Lơ̆t arăng lăng tơ ih ƀuh, hmâo prăk ƀu. Yua anŭn mĕt wa, ƀing ih anăm đing tui kơnuk kơna Yuan ñu plư kơ ta. Anŭn ră anai tui kâo pơtă anai tơ tơm brơi tih anŭn ñu hmâo mă Facebook kâo, ñu čih mơnăn kâo mơ̆, leh rup kâo mơ̆, leh tlôn pơtlôn anai ñu yua anŭn, iâu Việt Nam ñu, anŭn nick công an. Anŭn ƀu djơ̆ kâo pô ayŏng adơi. Tơdah ƀing ih anăm bình luận, ƀôdah mơ̆ng nhắn tin tơ ñu ôh, brơi tơ ih răng. Yua dah kơnuk kơna anai ñu tui duah ĕp anai. Mơ̆ng anai kâo bơni ta ƀă anai, bye bye.